Seigneur, mon Dieu, je viens à toi ce soir, les yeux fatigués, mais le cœur éveillé, éveillé au sacré, éveillé à l'essentiel, éveillé à toi. Dehors, le jour s'éteint, et avec lui s'en vont les voix pressées, les obligations, les peurs déguisées en urgence. Maintenant que tout se tait, je peux enfin t'écouter. Et plus encore, je peux te sentir. Avant toute parole, je veux simplement te dire merci. Oui, merci Père. Merci pour un jour de plus. Merci pour le souffle de vie que tu as maintenu en moi depuis l'aube. Merci pour les bénédictions que j'ai vues et pour celles que je n'ai pas perçues, mais qui venaient tout de même de toi. Ce soir, je ne veux pas prier comme j'ai couru les heures. Je ne veux pas presser mon cœur comme j'ai pressé mes pas. Je ne veux pas te parler avec l'angoisse de celui qui cherche à se délester, mais avec la tendresse de celui qui a trouvé un refuge. Car c'est ce que tu es, mon refuge, mon rocher, mon lieu de repos. Aujourd'hui, il y a eu des joies, et aussi des inquiétudes. Il y a eu des étreintes sincères et des paroles blessantes, des réussites et des fautes. Et pour tout cela, je te loue quand même. Car ta présence ne dépend pas de la perfection de ma journée, mais de la sincérité de mon cœur. Et me voici, les mains ouvertes, comme quelqu'un qui ne veut rien cacher, les épaules courbées, comme quelqu'un qui reconnaît sa limite. L'âme offerte, comme quelqu'un qui sait que seul toi peux accueillir ce que le monde ne comprend pas. Père, je ne veux pas que cette prière soit un simple rituel, une répétition, une habitude vide. Je veux qu'elle soit une rencontre, une retrouvaille, une vraie pause où mon esprit se répand devant toi comme une rivière assoiffée cherchant la mer. Aujourd'hui, je me suis souvent perdu dans la hâte. Des pensées étrangères à toi m'ont envahi. J'ai réagi comme je n'aurais pas dû. J'ai parlé quand il aurait fallu me taire, et je me suis tu quand il fallait parler avec courage. Mais il y a eu aussi des moments où, sans même m'en rendre compte, j'ai été instrument de ton amour, dans un geste simple, dans un sourire offert, dans une écoute silencieuse. Et pour tout cela, pour chaque détail oublié par ma mémoire mais pas par ton regard, je te rends grâce, car je sais que tu étais là. Parfois, Seigneur, j'attends de grands miracles pour te remarquer. Mais ce soir, je veux apprendre à te reconnaître dans les petits signes, dans la nourriture qui n'a pas manqué, dans la voix de quelqu'un qui m'a rappelé le bien, dans la paix qui a, l'espace d'un instant, envahi ma poitrine sans raison, dans ta fidélité qui est restée, même quand la mienne a vacillé. Le jour se termine, mais ma gratitude non, car ton amour ne s'épuise pas au coucher du soleil. Il demeure constant, doux, présent, comme la lumière des étoiles qui persistent même dans la nuit noire. C'est pourquoi je te remets ce jour, Père. Je te remets chaque décision que j'ai prise, chaque parole que j'ai dite, chaque pensée qui m'a traversé. Je te remets mes victoires, pour qu'elles ne nourrissent pas mon orgueil. Je te remets mes échecs, pour qu'ils ne nourrissent pas mon cynisme. Je te remets mes doutes, pour qu'ils soient éclairés par ta vérité. Je te remets mes peurs, pour qu'elles soient transformées en foi. Je te remets, surtout, mon cœur. Ce cœur qui bat, qui lutte, qui aime, qui tombe, mais qui te cherche. Je ne veux pas m'endormir ce soir en portant des fardeaux qui ne m'appartiennent pas, ni des amertumes qui alourdissent ce qui est léger, ni des fautes que ton pardon a déjà lavées. Je veux m'endormir avec l'âme en paix, la conscience sereine, la certitude d'avoir été vu par toi, et plus encore, d'avoir été aimé. Père, que ce repos soit plus qu'un sommeil physique, qu'il soit guérison, qu'il soit retour, qu'il soit tes bras. Enlace-moi cette nuit, comme le berger enlace sa brebis fatiguée, comme le père accueille son enfant qui revient en silence, comme l'ami fidèle qui comprend sans besoin de mots. Je te remercie pour ce qui a été, pour ce qui viendra, et pour ta présence, même quand je ne m'en rends pas compte. Soutiens-moi dans le sommeil, Seigneur, comme tu m'as soutenu pendant la journée. Garde mon corps, mais garde aussi mon âme, que rien ne me trouble, qu'aucun mal ne m'approche, qu'aucune ombre ne m'éloigne de ta chaleur. En toi, je me repose. En toi, je me confie. En toi, je me réfugie. Car à la fin de tout, et même avant tout,
Tu es Dieu, et cela me suffit. Bonne nuit, mon Seigneur. Bonne nuit, mon Père. Bonne nuit, mon Dieu fidèle. Amen. Seigneur, après t'avoir remercié pour cette journée vécue sous ta grâce, je viens maintenant me dénuder devant toi. Non pas des vêtements que porte mon corps, mais des habits invisibles qui couvrent mon âme. Je viens avec le cœur nu. Je viens avec l'âme en larmes silencieuses. Je viens avec cette vérité que je n'ose dire à personne. Mais toi, ô Dieu qui vois tout, tu la connais déjà, en profondeur. Père, je confesse qu'aujourd'hui je n'ai pas été celui que je devais être. Je n'ai pas vécu selon ce que je sais de toi. Je n'ai pas toujours marché dans la lumière. Et ce ne furent pas seulement des erreurs, ce furent des choix. Des choix dont je savais qu'ils attristeraient ton cœur. Et pourtant, je les ai faits. C'est pourquoi, en cette nuit, je ne viens pas avec des discours bien formulés, mais avec un cœur brisé. Comme le dit ta parole dans le psaume 51, verset 17, « Le sacrifice agréable à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. » Et c'est ce cœur que je t'offre maintenant. Un cœur blessé par ses propres décisions. Un cœur partagé entre le désir de te plaire et l'impulsion de vivre pour moi-même. Un cœur fatigué de faire semblant que tout va bien, alors que je sais qu'il y a en moi des choses qui doivent être rachetées. Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne-moi pour chaque mot qui a blessé, même s'il n'a pas été prononcé avec mauvaise intention. Pardonne-moi pour les pensées que j'ai nourries et jamais avouées. Pardonne-moi pour mes omissions, pour tous ces non face au bien que j'aurais pu faire. Pardonne-moi pour mon indifférence, ma dureté, ma vanité. Pardonne-moi d'avoir jugé les autres avec sévérité, alors que je te supplie de me regarder avec miséricorde. Pardonne-moi pour les moments où j'ai été égoïste, où j'ai préféré mon confort à la compassion, où je me suis tu face à l'injustice parce que le silence semblait plus sûr, où j'ai caché ma foi par honte, où j'ai dissimulé ma douleur sous l'orgueil. Tu connais les recoins sombres de mon être. Tu vois ce que personne ne voit. Et pourtant, tu m'appelles par mon nom. Tu m'attends encore. Tu m'aimes encore. Comment ne pas me rendre devant un tel amour? Comment ne pas m'incliner quand je me souviens que ton Fils a été transpercé pour mes fautes? Comment ne pas pleurer en pensant qu'il a porté ma culpabilité sur cette croix pour que j'aie la paix? Ésaïe, chapitre 53, verset 5. Mais il était blessé pour nos transgressions, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. J'ai été guéri, mais je persiste à rouvrir des plaies que ton sang a déjà couvertes. C'est pourquoi, en cette nuit, plus que le repos, je te demande la restauration. Plus que la consolation, je te demande le changement. Plus qu'un soulagement momentané, je te supplie pour une transformation réelle. Donne-moi un cœur nouveau, Seigneur. Retire de moi ce qui est pierre et remplace-le par ce qui est chair. Purifie mon esprit. Redirige mon regard. Corrige mes pas qui ont pris des chemins de travers. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Crée en moi un esprit droit. Ne retire pas de moi ton esprit saint. Parfois, Père, je pense que mon péché est petit, qu'il ne te blesse pas tant que cela. Mais chaque fois que je m'éloigne, même d'1 centimètre, je perds la clarté de ton visage. Et rien en ce monde ne vaut la perte de ta présence. C'est pourquoi, même si je dois ramper jusqu'à toi, j'y vais. Même si mes mots sont tremblants et que ma poitrine est serrée, je prie. Même si la honte veut me faire taire, je parle. Car je sais que tu es fidèle et juste pour me pardonner et me purifier de toute iniquité. Première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. Je ne veux plus vivre partagé entre le ciel que je désire et la terre qui me distrait. Je ne veux plus porter de masque devant toi, car il ne cache rien. Je ne veux plus essayer de contrôler ce que j'ai déjà perdu. Je te remets tout. Mes tentatives vaines d'être meilleur par mes propres forces. Mes efforts pour mériter ton approbation par des œuvres vides. Mes peurs de ne pas être accepté. Mes blessures. Mes souvenirs. Mes chutes répétées. Tu es un Dieu qui recueille même les débris, qui ne rejette pas le vase fissuré, qui n'a pas honte de relever le pécheur repentant. Tu es le Dieu des secondes chances.
des millièmes chances, du recommencement qui naît de la repentance sincère. Cette nuit, je ne nie pas ma faute, je la confesse. Je ne minimise pas mes erreurs, je te les présente avec humilité. Je ne fuis pas ta voix, je m'en approche, même en tremblant. Je te demande, sonde-moi, connais mon cœur, vois si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 139, versets 23 et 24. Je ne veux pas seulement avouer, je veux changer. Je ne veux pas seulement ressentir du remords, je veux voir un fruit digne de la repentance. Je ne veux pas seulement être ému par cette prière, je veux marcher dans une vie nouvelle. Et si demain je faiblis, Seigneur, que je ne me cache pas, mais que je revienne en courant vers tes bras, que je n'écoute pas la voix de l'accusateur, mais celle de ton esprit, qui me convainc avec amour, que je ne renonce pas à moi-même, puisque toi, tu n'as pas renoncé. Je confesse que je dépends de toi pour tout, pas seulement pour les miracles, mais pour respirer, pour aimer avec droiture, pour pardonner ce qui fait encore mal, pour me pardonner ce que j'aurais déjà dû laisser derrière. Père, tu sais combien de fois je retourne vers ce qui me blesse, combien de fois je répète les schémas qui m'emprisonnent. Mais en cette nuit, je te demande, brise les chaînes qui m'empêchent d'avancer, arrache à la racine le péché qui m'enlace. Fais-moi perdre le goût de ce qui m'éloigne de toi, et remplis-moi de ton esprit, pas seulement pour te sentir, mais pour vivre comme quelqu'un qui te connaît, comme quelqu'un qui t'aime, comme quelqu'un qui te craint, comme quelqu'un dont le cœur est un autel, où le feu ne s'éteint jamais. Oui, Seigneur, je veux faire de mon cœur un lieu où tu habites, un temple où ton pardon est célébré par l'obéissance, où ta grâce n'est pas une excuse, mais un élan vers la sainteté. Et même si demain, tout tente de me faire oublier cette prière, je te demande, grave ces mots sur la table de mon être, écris cette repentance avec une encre éternelle. Ne permets pas que cette confession soit oubliée au lever du soleil, qu'elle devienne une semence, et que, malgré mes limites, une vie nouvelle en germe, une vie de celui qui aime la justice, une vie de celui qui fuit même l'apparence du mal, une vie de celui dont les yeux sont fixés sur toi et dont le cœur est prêt à obéir. Seigneur, le jour s'est terminé, mais je ne veux pas que ce moment avec toi s'achève. Que le pardon que je reçois maintenant me conduise à l'humilité, que le soulagement que je ressens maintenant me conduise à la gratitude, et que l'amour que je perçois maintenant me conduise à la fidélité. Car t'aimer, ce n'est pas seulement dire de belles paroles, c'est marcher dans ta lumière, et c'est cela que je veux. Pardonne-moi, Père, transforme-moi, et demeure avec moi. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que mon cœur t'a remercié pour cette journée, et que mon âme a confessé avec sincérité ses fautes, et a crié vers toi pour le pardon, maintenant que tout en moi se calme devant ta présence, je m'incline à nouveau, mais cette fois, comme un enfant qui vient poser sa tête sur les genoux de son père, et avec la voix nouée par une espérance fragile mais vivante, je te supplie, garde-moi, Seigneur, garde-moi en cette nuit, où le monde ralentit, mais où les ombres s'allongent. Garde ma maison, mon corps, mon esprit et les miens, tous ceux qui vivent avec moi, ou que je porte dans mon cœur. Garde, ô Dieu, mon sommeil, mais aussi ce qui vient à moi pendant que je dors. Car le repos est précieux, et tant de fois, il m'a été volé. Volé par les soucis, par les souvenirs douloureux, par les peurs déguisées en pensées. Mais je le sais, si toi tu me gardes, aucun mal ne pourra prévaloir. C'est pourquoi je viens, avec toute humilité, étends ta main puissante sur ma demeure. Place des anges à la porte de chaque pièce. Entoure chaque fenêtre de ta présence. Que nulle agitation, nulle énergie obscure, nul esprit de trouble ne s'approche. Que ton Saint-Esprit règne souverainement dans chaque recoin de cette maison. Seigneur, que mes enfants, si j'en ai, soient bercés par ton soin invisible. Que leurs esprits soient protégés des cauchemars, des peurs, des angoisses sans nom. Que les enfants, même s'ils ne savent pas prier, soient atteints par ton amour silencieux. Et que ta main repose sur les personnes âgées, sur les fragiles, sur les malades, et sur ceux qui sont loin, mais font partie de moi. Visite chacun de ceux que j'aime, même si je ne les vois pas en ce moment. Va, Seigneur, là où je ne peux aller.
Fais ce que mes mains ne peuvent atteindre. Protège-les des dangers qu'ils ne soupçonnent même pas. Délivre-les des pièges, des paroles maudites, des influences spirituelles malignes. Et quant à moi, je te demande, apaise les vents qui tourmentent mon intérieur. Désarme mon cœur. Fais taire les voix intérieures qui cherchent encore à voler la paix qui vient de toi. Que, lorsque je me couche, mon âme ne porte pas les chaînes du jour. Que je ne porte pas de culpabilité que je t'ai déjà remise. Que je ne porte pas d'attentes qui ne m'appartiennent pas. Que je ne porte pas de tristesse que ta consolation a déjà recueillie. Père, allonge-toi avec moi cette nuit. Sois assis au bord de mon lit. Assieds-toi près de mon oreiller comme celui qui veille sur le sommeil de celui qui l'aime. Et si à un moment, je suis agité dans mon repos, que ton esprit m'enveloppe et me ramène dans tes bras de sérénité. Qu'aucune pensée mensongère n'envahisse mon repos. Qu'aucune flèche enflammée de l'ennemi ne s'infiltre dans mes rêves. Qu'aucun souvenir douloureux ne ressurgisse en images troublantes. Que je ne m'endorme pas avec le cœur en guerre. Mais que, comme tu l'as promis dans le psaume 91, je puisse reposer à l'ombre du Tout-Puissant. Que les anges du Seigneur campent autour de moi et autour de ceux qui se confient en toi. Que ta promesse s'accomplisse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit. Et que, même au cœur de l'obscurité, je me souvienne que je suis entouré d'une lumière qui ne s'éteint jamais. Seigneur, revêt-moi de ton armure pendant mon sommeil. Couvre-moi de la cuirasse de la justice. Protège mes pensées avec le casque du salut. Que mon âme demeure sous le bouclier de la foi, même en rêve. Que la ceinture de la vérité me protège des illusions qui veulent me tromper, même endormi. Oui, Père, ce soir, plus qu'un sommeil profond, je te demande un sommeil en paix, un sommeil sans sursaut, un sommeil sans fardeau, un sommeil comme celui de celui qui sait que quelqu'un veille sur lui. Et ce quelqu'un, c'est toi, toi qui ne dors pas, toi qui ne sommeilles point, toi qui gardes tes bien-aimés nuit après nuit. Comme le dit le psaume 121, « Il ne permettra pas que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeillera pas. » Et puisque le Seigneur ne dort pas, alors je peux dormir, je peux me reposer, je peux respirer profondément, fermer les yeux et lâcher prise, car ma vie est entre tes mains. Garde aussi, Seigneur, les cœurs solitaires cette nuit, ceux qui se couchent dans des lits vides et pleurent sans témoin, ceux qui ont de la compagnie, mais ne sentent aucun amour, ceux qui ont déjà renoncé à dormir en paix parce qu'ils portent des traumatismes, des dépendances, des pertes et des peurs qui s'allument précisément lorsque la lumière s'éteint. Atteins-les, Père. Visite les hôpitaux, les prisons, les orphelinats, les maisons en guerre. Souffle ta consolation sur chaque âme fatiguée. Répands ton baume sur chaque esprit tourmenté. Libère ceux qui sont prisonniers de l'insomnie. Ceux qui sont tourmentés par des voix invisibles. Ceux qui ont peur de fermer les yeux parce qu'ils ont été blessés dans la vulnérabilité du sommeil. Touche ces vies, Seigneur, et si possible, utilise même ma prière maintenant comme un pont pour ton intervention. Je ne sais pas qui ils sont, ni où ils sont, mais toi, tu sais, tu vois, tu entends. Tu entres là où aucune porte humaine ne s'ouvre. Et maintenant, Père, je te demande que ton Saint-Esprit soit comme un doux parfum dans ma chambre. Que l'atmosphère entière soit imprégnée de ta présence. Que je puisse, en me couchant, ressentir cette paix qui surpasse toute intelligence. Cette paix qui ne dépend ni des circonstances, ni des nouvelles, ni des certitudes de demain. Mais celle qui vient simplement du fait de savoir que tu es ici, avec moi. Conduis mes pensées afin qu'elles s'endorment au son de ta voix. Guide-moi dans des songes qui ne soient pas aléatoires, mais qui me révèlent des éclats de ta volonté. Parle-moi dans le langage du repos. Et si c'est ta volonté, montre-moi ce que je dois voir, même dans mon sommeil. Et lorsque je me réveillerai, que mon corps soit restauré, mon esprit renouvelé, mon âme reposée et mon cœur en paix. Car tu m'as gardé, tu m'as entouré, tu m'as étreint de silence et de sécurité. Toi, mon berger, tu ne m'as laissé manquer de rien, même pas d'un sommeil tranquille. Et si quelqu'un cette nuit tente de m'atteindre avec la méchanceté, la jalousie
l'injustice, s'il y a des paroles lancées, des intentions cachées, des pièges tendus, que tout cela soit dissipé par ton autorité. Car celui qui est avec moi est plus grand que celui qui se lève contre moi. Couvre-moi de ton sang, Jésus. Couvre ma maison. Couvre mon histoire. Couvre les projets qui s'endorment avec moi. Et en cette nuit, comme le dit l'Écriture, je veux déclarer avec foi, je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais demeurer en sécurité. Psaume 4, verset 8. Oui, Seigneur, toi seul. Et cela me suffit. Que cette nuit soit scellée de ta bénédiction. Que le ciel s'incline au-dessus de moi pendant que je dors. Que ta main demeure étendue sur ma poitrine. Et que tes anges, ceux qui accomplissent ta volonté, fassent sentinelle autour de moi. Bonne nuit, Seigneur. Bonne nuit, Saint-Esprit. Bonne nuit, Jésus, Prince de la paix. Je me repose en toi. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit silencieuse, où mon cœur t'a déjà offert la journée, a confessé sa fragilité et t'a demandé ta protection pour le repos. Je viens maintenant avec quelque chose de plus profond. Je viens avec ce qui ne se voit pas de l'extérieur, mais qui continue de battre à l'intérieur. Je viens avec ma foi, parfois ferme, parfois vacillante, mais toujours vivante. Ce n'est pas une foi parfaite, ce n'est pas une foi sans doute, c'est une foi réelle. C'est la foi de celui qui a déjà pleuré en priant et qui est resté à genoux. C'est la foi de celui qui ressent encore la douleur, mais qui ne lâche pas ta main. Seigneur, aujourd'hui fut l'un de ces jours où j'ai dû me rappeler, à plusieurs reprises, que tu étais avec moi. Non pas que mon esprit t'ait oublié, mais parce que le cœur chancelle face aux circonstances. Et parfois, je l'avoue, le poids de la vie a parlé plus fort. Mais même avec les épaules fatiguées, j'ai levé les yeux. Même avec l'âme affaiblie, j'ai murmuré ton nom. Et dans ce nom, j'ai trouvé un abri. Jésus, nom qui guérit, nom qui sauve, nom qui traverse les ténèbres et apporte la lumière, nom qui a tout pouvoir au ciel et sur la terre. Et c'est par ce nom, et seulement par lui, que je continue à croire, même sans comprendre. Oui, Père, je crois encore. Je crois, même si le miracle n'est pas encore arrivé. Je crois, même si les portes se sont refermées. Je crois, même si le silence a duré plus longtemps que je ne l'espérais. Je crois parce que je te connais, non parce que tout s'est bien passé. Je ne marche pas selon la vue, mais selon la foi. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 5, verset 7. Et cette nuit, dans l'obscurité de ma chambre et le recueillement de mon âme, cette foi brille plus fort, car c'est dans l'absence de tout que ton amour devient tout. Tu as dit, Seigneur, que dans le monde nous aurions des tribulations, mais tu nous as aussi ordonné, prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean, chapitre 16, verset 33. Cette victoire est aussi la mienne, non parce que je l'ai conquise, mais parce que j'y ai été inclus par ta grâce. C'est pourquoi, même au milieu de l'affliction, je choisis le courage. Même avec le cœur encore sensible à la douleur, je choisis la consolation de l'espérance. Même avec des larmes dans les yeux, je choisis de regarder demain avec foi. Car le lendemain ne dépend pas des circonstances. Il dépend de ta présence. Et si tu es avec moi, alors tout sera différent, même si rien ne change à l'extérieur. Seigneur, la nuit peut cacher mes chemins, mais elle ne te trompe jamais. Tu es la lampe qui éclaire ce que mes yeux ne voient pas. Tu es le berger qui guide même dans la vallée de l'ombre de la mort. Tu es le rocher solide quand tout autour semble être sable mouvant. Et c'est pourquoi, même si la journée fut difficile, l'avenir reste entre tes mains. Rien ne me séparera de ton amour, ni détresse, ni angoisse, ni persécution, ni faim, ni danger, ni le présent, ni l'avenir. Lettre aux Romains, chapitre 8, versets 35 à 39. Cette certitude est mon fondement. Cette promesse est mon ancre. Cet amour est ce qui me soutient quand tout vacille. Seigneur, je dépose maintenant devant toi toutes les situations qui semblent sans issue. Je dépose les factures que je ne sais pas comment payer. Je dépose les diagnostics médicaux qui m'effraient.
Je dépose les conflits familiaux qui ne sont toujours pas résolus. Je dépose les vides que personne ne voit, mais qui m'accompagnent jour après jour. Je dépose les prières qui n'ont pas encore eu de réponse. Et je te dis, même si rien ne change maintenant, je ferai confiance. Même si la douleur dure encore une nuit, j'attendrai. Même si le figuier ne fleurit pas et qu'il n'y a pas de fruits dans la vigne. Habacuc, chapitre 3, versets 17 et 18. Je me réjouirai en toi, car ton amour ne dépend pas de la saison. Ta fidélité ne se mesure pas à mes résultats. Ta bonté ne faillit jamais. Seigneur, même si je me trouve dans un désert, je sais que tu es la source. Même si les jours semblent longs, je sais que ta grâce est suffisante. Même si je ne comprends pas les chemins, je sais que ta volonté est bonne, agréable et parfaite. Lettre aux Romains, chapitre 12, verset 2. Et cette nuit, je te remets tout cela. Chaque affliction, chaque pensée anxieuse, chaque nuit sans sommeil, chaque demande enfouie dans le silence de l'âme. Et en échange, je te demande, donne-moi le don d'attendre sans murmurer. Donne-moi le don de croire sans exiger. Donne-moi le don de me reposer sans perdre la vigilance spirituelle. Seigneur, en pensant à demain, mon cœur pourrait s'agiter. Mais je choisis de croire que tu y es déjà. Avant que le soleil ne se lève, tu m'attendras dans le nouveau jour. Tu as déjà préparé la portion de miséricorde qui me soutiendra. Ta fidélité se renouvelle chaque matin. Lamentation, chapitre 3, versets 22 et 23. C'est pourquoi je ne veux pas que mon espérance repose sur ce que je vois. Je veux qu'elle s'enracine en ce que tu es. Tu es fidèle, tu es souverain, tu es bon. Et si ton amour m'a rejoint aujourd'hui, il me rejoindra aussi demain. Je te prie, Seigneur, ouvre des chemins là où il n'y a que des murs. Apporte des réponses là où il n'y a que silence. Ravive la joie là où il n'y a que lassitude. Ranime la flamme là où il ne reste que des cendres. Relève l'esprit là où il n'y a qu'épuisement. Souffle la vie là où il n'y a que routine. Ta parole me dit que les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient le matin. Psaume 30, verset 5. Alors même s'il y a des larmes aujourd'hui, je prépare déjà mon cœur au sourire de demain. Même si la douleur est présente, je choisis déjà de marcher avec espérance. Je ne suis pas seul. Je ne l'ai jamais été. Je ne le serai jamais. Tu as promis, je ne te délaisserai point et je ne t'abandonnerai jamais. Lettre aux Hébreux, chapitre 13, verset 5. Et cette promesse est mon ancre pour cette nuit. Même si les vents soufflent fort, mon bateau ne coulera pas. Même si la tempête ne cesse pas, ta voix apaise encore les mers. Même si je marche les yeux pleins de larmes, mon cœur continue de te voir. Seigneur, transforme mes nuits difficiles en semences de foi. Transforme les jours lourds en témoignages de victoire. Transforme les attentes prolongées en rencontres avec ton dessein. Transforme ma douleur en ministère, ma faiblesse en lieu de visitation de ta force, ma vulnérabilité en espace de guérison. Et quand le nouveau jour viendra, car il viendra, qu'il me trouve enraciné en toi, avec l'âme fortifiée, avec l'esprit renouvelé, avec la foi raffermie, avec les yeux brillants de la certitude que vivre avec toi est toujours meilleur. Tu es le Dieu qui transforme la nuit en matin, le chaos en beauté, la douleur en miracle, les pleurs en danse. Et c'est pourquoi je peux dormir, parce que demain t'appartient, et ce qui vient de tes mains sera toujours bon, même si cela vient envelopper de défis. Je me repose, Seigneur. Je me repose dans cette foi qui me soutient. Je me repose dans cette espérance qui me pousse en avant. Je me repose dans cet amour qui ne m'abandonnera jamais. Bonne nuit, mon Dieu. Reste avec moi cette nuit, et dans le jour à venir aussi, car je suis à toi, et cela me suffit. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, mon Dieu, maintenant que le jour touche à sa fin, et que chaque pensée a été passée au crible devant toi, maintenant que mon âme t'a offert sa confession, que j'ai crié vers toi pour ta protection, et renouvelé ma foi au milieu des afflictions, je reviens encore une fois. Mais cette fois, je ne reviens pas avec des demandes. Je reviens avec de la gratitude. Oui, Père, de la gratitude non seulement pour ce qui s'est produit, mais aussi pour ce qui ne s'est pas produit.
pour ce dont tu m'as préservé sans que je le voie, pour ce que tu as interrompu avant que je ne trébuche, pour les guerres que j'ai gagnées sans même savoir que j'y étais engagé. Merci pour chaque souffle que tu m'as accordé aujourd'hui, pour chaque pas guidé, pour chaque mot que j'ai pu entendre ou prononcer, pour chaque sourire qui a réchauffé mon âme, et même pour les larmes qui ont nettoyé les vitres de mon cœur. Merci pour tes miséricordes, qui m'ont soutenu avec des mains invisibles. Merci pour les petits miracles, ceux que le monde ne nomme pas ainsi, mais que je reconnais comme la bonté vivante de ton cœur en moi. Merci Père de ne pas avoir abandonné quand moi, j'ai voulu abandonner, de continuer à m'appeler ton enfant, même quand je me comporte comme un serviteur fatigué, de continuer à me façonner même quand je résiste. En ce moment sacré de clôture, je te consacre, avec tout ce que je suis, ce jour qui s'achève, chaque choix, chaque silence, chaque pensée, chaque regard. Je dépose tout devant ton autel, et je ne le fais pas comme celui qui offre quelque chose de parfait, mais comme celui qui te donne ce qu'il a. Je te remets ce jour tel qu'il a été, et non tel que j'aurais aimé qu'il soit. Et je te demande, transforme-le, purifie-le, utilise-le. Fais-en un instrument pour ta gloire, malgré mes fautes, car je sais que tu es spécialiste pour utiliser les faibles afin de confondre les forts. Je te consacre mon rire et aussi ma fatigue. Je te consacre les moments où j'ai été une bénédiction, et même ceux où j'ai été un obstacle, afin que, même là, tu enseignes des leçons. Je te consacre les graines que j'ai semées, même si je ne sais pas si je verrai un jour leur floraison. Je te consacre les paroles qui sont sorties de ma bouche, pour qu'elles soient comme une pluie qui arrose, et non comme un vent qui détruit. Je te consacre aussi, Père, ma volonté, cette volonté agitée, instable, parfois rebelle, qu'elle se courbe devant ta souveraineté, qu'elle apprenne à aimer tes voies, même lorsqu'elle ne les comprend pas, qu'elle se défasse des vanités, des précipitations, des illusions. Je te remets mes projets, je te remets mes peurs, je te remets ce que je pensais contrôler, et aussi ce que je n'ai même pas tenté de contrôler, par peur d'échouer. Je te remets les rêves qui ont survécu à cette journée, et même ceux qui sont morts, car je sais que dans tes mains, même ce qui est mort peut ressusciter. Seigneur, que cette nuit soit plus qu'un simple repos, qu'elle soit une transformation, pas seulement physique, mais aussi spirituelle. Transforme, ô Dieu, les parties de moi qui ne te reflètent pas encore, les zones qui réagissent encore par la colère, qui se blindent d'orgueil, qui résistent à ta correction. Change, Seigneur, ce qui doit l'être, même si cela fait mal, même si cela me brise, même si cela m'arrache de ma zone de confort. Je ne veux pas dormir comme celui qui s'est simplement allongé. Je veux m'endormir comme celui que tu as touché et qui se lèvera transformé au matin. Rends-moi plus humble, plus sensible à la douleur des autres, plus ferme dans la foi, plus doux dans mes paroles, plus généreux dans mes actes, plus semblable à ton Fils. Jésus, toi qui t'es donné pour moi, aide-moi à me donner entièrement à toi, pas en partie, pas avec réserve, mais avec tout ce que je suis. Je sais que je ne sais peut-être pas comment faire cela, mais je sais que si je te le demande sincèrement, tu m'enseigneras. C'est pourquoi, en cette nuit, avec tout le respect possible, je te dis, apprends-moi à t'aimer en profondeur, à te chercher avec vérité, à te servir avec joie. Et même si le monde tente de me distraire, même si la fatigue tente de me vaincre, même si les problèmes reviennent frapper à la porte, je veux que mon cœur reste ancré en toi. Tu es mon rocher, tu es mon espérance, tu es le sens de mon existence. Je ne suis pas ici par hasard, ma vie a un but, et si tu le veux, demain je me lèverai avec ce but renouvelé. Je te loue pour ce jour, et les larmes aux yeux, je te remercie pour le privilège de l'avoir vécu, même imparfait, même difficile. Il fut un cadeau, parce qu'il a connu ta présence. Merci Seigneur, de me supporter avec amour, de me reconstruire avec patience, de m'envelopper de grâce, de m'appeler par mon nom. Ce soir, je fais de toi ma dernière conversation.
et qu'elle soit aussi la plus vraie. Je sais que tu veilles sur moi pendant que je dors. Je sais que tes yeux ne se ferment pas et que tes bras ne se retirent pas. Je sais que tes anges sont vigilants. Je sais que ton esprit habite en moi. Et cela me suffit. Je m'endors donc en paix. Je m'endors avec espérance. Je m'endors avec un cœur consacré. Et avant de clore cette prière, je dépose devant toi ma déclaration la plus sincère. Je t'aime, Seigneur, même les jours de brouillard, même lorsque je me sens loin, même lorsque je tombe. Je t'aime parce que je sais que j'ai été aimé le premier. Et je te confie le jour passé, le présent qui palpite encore, et le demain à venir. Que tout en moi t'appartienne, que tout en moi te loue, que tout en moi te cherche. Et maintenant, avec un dernier souffle de remise totale, je dis, je me repose non pas parce que tout est résolu, mais parce que tout est entre les mains du Dieu qui ne faillit jamais. Bonne nuit, mon Seigneur. Bonne nuit, mon Sauveur. Bonne nuit, mon Père. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, mon Dieu, en cette nuit où le monde se tait, où les pas s'arrêtent, où les lumières s'éteignent, où les corps se retirent, mon esprit reste éveillé en toi. Et je viens encore une fois en ta présence, non pas pour te demander quelque chose pour moi, mais pour intercéder pour les autres. Car il y a des douleurs qui ne sont pas les miennes, mais qui me touchent. Des souffrances que je ne suis pas né pour porter, mais qui me bouleversent. Des vies que je n'ai jamais croisées, mais que mon âme n'arrive pas à oublier. Et c'est pour elles que je plie les genoux de mon cœur cette nuit. Père, ils sont nombreux ceux qui n'ont pas réussi à prier aujourd'hui. Certains parce qu'ils ne croient plus, d'autres parce qu'ils sont trop blessés, et d'autres encore parce qu'ils n'ont tout simplement plus de force. Mais toi, qui connais l'intimité la plus profonde de l'homme, tu entends même les cris qui n'ont pas de voix. Alors permets-moi, Seigneur, d'être un pont. Permets-moi d'être un intercesseur. Permets-moi de me placer dans la brèche pour ceux qui sont maintenant dans la vallée. Je te supplie, Seigneur, pour les malades, ceux qui cette nuit ne peuvent pas s'allonger dans le confort, ceux que la douleur a vaincus, le diagnostic accablé, la chimiothérapie affaiblie, le corps trahi. Tu es le Dieu qui guérit. Tu es le médecin des médecins. Tu as touché des lépreux avec compassion, rendu la vue aux aveugles, redonné force aux paralytiques d'un simple souffle d'autorité. Touche maintenant les malades de cette génération, dans les hôpitaux bondés, dans les chambres sombres, dans les lits solitaires. Visite le système nerveux de ceux qui vivent des crises fréquentes. Visite les poumons fatigués. Visite les os rongés. Visite les plaies ouvertes. Visite même les maladies que les médecins ne comprennent pas. Et si ta volonté est la guérison, Père, qu'elle coule comme un fleuve. Si elle doit venir par miracle, qu'elle vienne avec puissance. Si elle vient par traitement, qu'elle soit accompagnée de sagesse. Mais qu'elle vienne toujours avec ta paix. Car plus grand encore que la guérison physique, c'est la certitude que tu es avec eux, même dans le lit de douleur. Console, Seigneur, le malade qui souffre en silence. Entoure de ton amour celui qui pleure en secret. Ravive l'esprit de celui qui n'espère plus. Et si l'heure de partir est venue, qu'ils partent en paix, enveloppés de ta miséricorde. Seigneur, je te supplie aussi pour ceux qui sont en deuil, ceux qui, cette nuit, dorment enlacés au vide, ceux qui ont perdu une mère, un père, un enfant, un compagnon, un ami, et qui tentent encore de comprendre comment la vie peut continuer après la mort de l'être aimé. Tu connais la douleur du tombeau. Tu as pleuré devant la perte de Lazare. Tu sais ce que c'est que l'absence. Mais tu sais aussi ce que c'est que de rendre la vie. Alors console, Seigneur. Console le veuf qui ne reconnaît plus sa maison. Console l'orphelin qui appelle celui qui ne viendra plus. Console la mère qui pleure dans l'obscurité pour que personne ne la voie s'effondrer. Console ceux qui n'ont pas pu faire leurs adieux, ceux qui n'ont pas dit leur dernier « je t'aime », ceux qui sont restés avec un adieu suspendu dans le cœur. Et non seulement console, mais guérit. Guéris le manque qui déchire. Guéris les traumatismes que la perte a laissés. Guéris le sentiment de culpabilité. La douleur figée dans le temps.
le désespoir qui gagne du terrain. Esprit Saint, toi qu'on appelle le consolateur, sois maintenant comme une brise légère sur les endeuillés. Entre dans leur maison, dans leur chambre, dans leurs souvenirs, et transforme la douleur en douce nostalgie. Que les yeux qui ont pleuré aujourd'hui puissent à nouveau sourire demain. Père, je me souviens aussi des affligés. Ceux qui ne sont ni malades dans leur chair, ni en deuil dans leur âme, mais qui vivent comme s'ils mouraient à l'intérieur. Anxiété, peur, dépression, angoisse inexpliquée, tristesse persistante, inquiétude profonde. Ces douleurs sont aussi réelles que les visibles, mais elles passent souvent inaperçues. Et certains, par peur du jugement, masquent leurs cris derrière des sourires. Mais toi, tu vois. Toi, tu sais. Toi, tu te soucies. Alors je te demande, libère les captifs de l'âme. Brise les chaînes de la peur. Fais tomber les murs de l'oppression mentale. Souffle un nouvel élan. Apporte de la légèreté. Apporte la paix. Visite le jeune qui pense à tout abandonner. Visite l'adulte qui ne voit plus d'issue. Visite la femme qui tente de porter le monde toute seule. Visite l'homme qui ne sait plus pleurer. Et maintenant, Seigneur, je te supplie aussi pour les perdus, ceux qui sont loin de toi, ceux qui ne t'ont pas encore rencontré, ceux qui ont endurci leur cœur, ceux qui te rejettent par leurs paroles ou par leurs actes. Tu es venu chercher et sauver ceux qui étaient perdus. Et même sur la croix, entouré de moqueurs, tu offrais encore le salut. C'est pourquoi, avec toute ma compassion, je te prie pour ces âmes. Seigneur, que ton esprit les atteigne, où qu'ils soient, que les murs de l'incrédulité s'effondrent, que le vide de l'âme qu'ils essaient de combler se rende enfin à ta présence. Envoie des personnes qui parlent avec amour. Envoie des signes qui réveillent. Envoie des rêves qui dérangent. Mais surtout, envoie ta grâce. Et sauve, Seigneur. Sauve ceux qui ont été touchés, mais qui se sont égarés. Sauve ceux qui ont grandi dans l'Église, mais qui ont oublié l'autel. Sauve ceux qui paraissent forts, mais sont brisés à l'intérieur. Sauve ceux qui semblent pleins, mais sont vides. Sauve ceux qui se moquent, ceux qui accusent, ceux qui blessent. Car au fond, beaucoup d'entre eux ne sont que blessés. Ramène ces vies, pour que la joie au ciel soit complète, pour que ta gloire éclate dans des sauvetages inattendus. Seigneur, étends ta main sur les foyers autour du mien, sur les voisins qui ne t'ont peut-être jamais cherché, sur les maisons où il y a des disputes, des cris, de la peur, de l'abandon, sur les foyers où la solitude habite, même au milieu de la foule. Souffle ta paix, ô Dieu, la paix véritable, pas celle que le monde promet, mais celle que toi seul peux offrir. Que cette nuit, alors que t'endormes sans savoir qu'ils sont le sujet de cette prière, tu les atteignes avec ton amour. Que quelque chose change, que quelque chose s'illumine, que quelque chose refleurisse. Et si moi, ne les connaissant même pas, je peux les aimer dans la prière, combien plus toi, qui es l'amour en essence, es capable de les aimer jusqu'au bout. Alors Père, prends soin d'eux, comme tu prends soin de moi. Visite ceux qui en ont besoin. Sauve ceux qui sont au bord du gouffre. Restaure ceux qui se sont perdus. Relève ceux qui sont tombés. Soutiens ceux qui n'en peuvent plus. Car tu es le Dieu des causes impossibles, le Père des orphelins, le défenseur des veuves, le refuge des cœurs brisés, l'étreinte des rejetés. Et je sais que pendant que je me repose, tu agis. Pendant que je dors, tu opères. Pendant que je me tais, tu continues de parler. Et c'est pour cela qu'en cette nuit, je peux dormir en paix. Non pas parce que tout s'est arrangé, mais parce que tout a été remis entre tes mains. Et aucune prière n'est vaine, aucun cri n'est oublié, aucune intercession n'est perdue. Ta parole dit que nos prières montent comme un encens agréable devant ton trône. Apocalypse chapitre 5, verset 8. Et aujourd'hui, Seigneur, je t'offre cet encens en faveur de plusieurs, même s'ils ne sauront jamais mon nom, même s'ils ne sauront jamais que quelqu'un a prié pour eux. Car ce qui compte, c'est que toi, tu sais, toi, tu vois, toi, tu réponds. Au nom de Jésus.
Amen. Seigneur, mon Dieu, je viens à toi maintenant, non pas pour demander ni pour intercéder, mais pour te louer, pour t'adorer, pour t'exalter de tout mon être et avec tout ce que j'ai vécu en ce jour. En ce moment où la nuit étend son manteau sur la terre, quand les lumières s'éteignent et que le silence enveloppe les toits des maisons, mes yeux se tournent vers le ciel étoilé et mon cœur vers toi. Car même si cette journée a été simple, chargée, silencieuse ou difficile, elle t'appartenait. Et c'est pourquoi elle fut un miracle. Oui, Seigneur, aujourd'hui, il y a eu des miracles. Pas ceux qui éblouissent les yeux, mais ceux qui touchent l'âme en secret. Je me suis réveillé. Et ce fut déjà le premier miracle. J'ai respiré sans effort. J'ai ouvert les yeux. J'ai entendu les sons de la vie autour de moi. Je me suis levé d'un lit chaud. J'ai eu de la nourriture. Le soleil m'a caressé. Tu m'as soutenu dans mes allées et venues. Et je ne veux jamais m'habituer à ces bénédictions. Je veux les célébrer. Je veux les nommer. Je veux t'offrir ma louange pour chacune d'elles, comme on compte les pas vers un trésor laissé en plein chemin. Tu m'as donné le temps, Seigneur. Et même lorsque je n'ai pas su l'utiliser avec sagesse, il était entre tes mains, et je n'en ai pas manqué. Tu m'as entouré de ta bonté, même lorsque mon esprit errait dans la distraction. Tu es resté avec moi, même lorsque mon attention s'égarait dans tant de choses vaines. Et maintenant, en regardant en arrière, en voyant les traces de ta sollicitude tout au long de ce jour, tout ce que je peux faire, c'est te louer. Je te loue, Seigneur, pour ta fidélité, celle qui ne change pas au gré de mes humeurs. Je te loue pour ton amour, qui ne se retire pas quand je faiblis. Je te loue pour ta présence, qui m'accompagne même dans le silence. Je te loue pour qui tu es, le même hier, aujourd'hui et éternellement. Comme le dit le psalmiste, les cieux racontent la gloire de Dieu, et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et ce soir, en contemplant le ciel, je comprends ce verset comme jamais auparavant. Les étoiles brillent là-haut comme des témoins de ta puissance. La lune, dans son cycle constant, me rappelle ta régularité, ton autorité absolue sur le temps. Le vent qui souffle entre les arbres murmure ton nom avec révérence. La nuit, dans son calme, semble être un temple construit pour toi seul. Tout ce qui a été créé te loue, avec ou sans parole. Et moi, créé à ton image, je veux aussi te louer de tout mon être. Je te loue pour la beauté de la création, pour chaque détail qui parle de toi, même si aucun livre sacré n'existait, car les cieux parlent de toi. Les montagnes proclament ta grandeur. Les mers révèlent ta profondeur. Les fleurs murmurent ta tendresse. Les oiseaux chantent ta générosité. Le coucher du soleil décrit ta gloire qui ne s'éteint jamais. Tu es l'artiste de l'univers, l'auteur de la vie, le constructeur de ce qui est visible et invisible, le soutien de tout ce qui respire. Et pourtant, avec toute cette majesté, tu prends soin de moi. Toi qui soutiens les galaxies, tu entends mes prières murmurer. Toi qui diriges les planètes, tu observes mon cœur. Toi qui revêts les lits des champs avec beauté, tu revêts aussi mon âme d'espérance. Toi qui nourris les corbeaux, tu prends soin chaque jour de ma table. Comment ne pas te louer, Seigneur? Comment ne pas être émerveillé devant ton soin minutieux? Comment ne pas livrer mon cœur devant ta grandeur révélée dans les choses simples? Aujourd'hui, quand j'ai vu un enfant sourire, j'ai vu ta main. Quand j'ai senti le parfum de la pluie en début d'après-midi, je t'ai perçu. Quand j'ai entendu le rire spontané d'un inconnu dans la rue, j'ai été rappelé à ta joie. Quand la brise a effleuré mon visage, j'ai senti ton étreinte lente et douce. Et maintenant, dans cette nuit paisible, ton silence est plus éloquent que 1000 paroles. Je te loue, Seigneur, car même si le monde est en conflit, même si les nouvelles sont lourdes, même si la réalité est dure, ta création continue de chanter. Et si la création ne cesse de t'adorer, moi non plus, je ne cesserai. Même si les épreuves veulent étouffer ma gratitude,
même si la course du jour veut voler mon temps d'adoration, même si les douleurs veulent ternir la lumière de ma foi, je louerai. Car la louange ne naît pas de l'absence de problème, mais de la conscience de qui tu es au milieu d'eux. Tu es le Dieu du jour et de la nuit, du ciel et de la terre, du commencement et de la fin, du détail et de l'infini. Et tout en moi veut te reconnaître, tout en moi veut t'exalter, tout en moi veut vivre pour te glorifier. C'est pourquoi, avant de m'endormir, je veux t'offrir une louange qui ne dépend pas de la musique, mais de la consécration. Je veux t'offrir un chant silencieux qui jaillit de l'intérieur. Je veux fermer les yeux en sachant que toute la terre et tout ce qu'elle contient t'appartient. Psaume 24, verset 1. Seigneur, demain, le soleil se lèvera et les couleurs reviendront peindre le ciel. Mais pour l'instant, je laisse l'obscurité de la nuit te glorifier, car même la nuit t'appartient. Et si tu as créé la nuit pour le repos, que ce repos devienne aussi un chant d'adoration. Que ma respiration paisible soit comme un encens qui monte vers ton trône. Que mon silence soit révérence. Que mon sommeil soit un acte de confiance et de louange. Tu es digne, Père, digne lorsque tout va bien, digne lorsque tout semble incertain, digne lorsque je comprends, et digne lorsque je me tais devant le mystère. Je te loue, non seulement pour ce que tu fais, mais pour ce que tu es, majestueux, saint, juste, incomparable. Et ce soir, en contemplant la création reposant sous le ciel que tu as dessiné, je réaffirme mon adoration, car chaque étoile me rappelle que je suis entouré par ton immensité, et en même temps, aimé avec une tendresse que seul un père peut offrir. Gloire à toi, Seigneur, pour aujourd'hui, pour maintenant, pour ce qui vient. Que mon âme te bénisse et n'oublie aucun de tes bienfaits. Psaume 103, verset 2. Tu es le Dieu de l'univers, et pourtant, le Dieu de mon cœur. Bonne nuit, mon Créateur. Bonne nuit, mon berger. Bonne nuit, mon Seigneur des cieux et de la terre. À toi soit toute la gloire, maintenant et pour toujours. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit, alors que le corps se prépare au repos et que l'âme trouve le calme dans ta paix, je reviens une fois de plus dans ta présence. Et je viens comme celui qui a déjà été purifié, embrassé, protégé et consolé. Mais qui reconnaît tout de même, j'ai encore besoin de toi pour demain, j'ai besoin de ta force, j'ai besoin de ta grâce. J'ai besoin de ton souffle dans mon âme, car le jour suivant s'ouvre devant moi comme un livre encore vierge. Et seul ton esprit peut m'apprendre à y écrire avec sagesse. Seigneur, aujourd'hui, j'ai remporté quelques batailles, mais je sais que d'autres m'attendent. J'ai connu des instants de paix, mais je sais que les vents peuvent tourner. J'ai senti ta main me soutenir, mais je reconnais aussi que la route est longue. Et c'est pourquoi je ne veux pas m'endormir sans te demander « Fortifie-moi ». Fortifie mon cœur pour aimer quand cela devient difficile. Fortifie mon esprit pour discerner ce qui vient de toi, de ce qui n'est qu'une illusion séduisante. Fortifie ma volonté pour qu'elle se soumette à la tienne. Fortifie mon âme pour que je ne sois pas écrasé par la pression qui m'entoure. Seigneur, je ne te demande pas que demain soit plus facile, mais que je sois plus fort pour supporter les critiques sans m'endurcir, plus fort pour résister à la tentation sans orgueil, plus fort pour rester debout même quand je me sens seul, plus fort pour ne pas abandonner les processus que tu as commencés en moi, que je ne sois pas comme la feuille emportée par le vent, mais comme l'arbre planté près d'un cours d'eau, qui porte du fruit en son temps, et dont les racines plongent dans le roc. Psaume 1er. Père, donne-moi du courage. Ce courage qui naît de la certitude que tu marches devant moi. Ce courage qui regarde vers demain avec foi et non avec peur. Ce courage qui ne tremble pas devant les géants, car il connaît le Dieu qui fait tomber les murailles. Tu m'as appelé à vivre avec un but, et je ne veux pas simplement exister. Je veux avancer, je veux grandir, je veux mûrir, je veux t'honorer dans chaque action, chaque choix, chaque parole qui sortira de ma bouche. Mais je sais que seul, je n'y parviendrai pas. Alors, Seigneur, déverse ta grâce sur moi.
ta grâce qui rend capable, qui soutient, qui relève les genoux fléchissants et fortifie les mains fatiguées. Revêt-moi de ton esprit, afin que je vive, non seulement avec de bonnes intentions, mais avec des fruits qui glorifient ton nom. Si demain, il y a de la pression, que ma paix ne dépende pas des circonstances. S'il y a des injustices, que mon âme ne s'empoisonne pas de rancune. S'il y a des trahisons, que je ne réponde pas à la douleur par la douleur. S'il y a des tentations, que je me souvienne que celui qui habite en moi est plus grand que tout ce qui s'élève contre moi. Seigneur, que je sois lumière là où il y a ténèbres, que je porte l'espérance là où il y a découragement, que je sois une réponse là où il y a confusion, que je sois ton reflet, même dans les lieux où ton nom n'est pas connu. Si demain, le monde essaye de façonner mon cœur avec hâte, indifférence ou vanité, que ta parole continue d'être la norme qui guide mes pas. Donne-moi le courage de dire non à ce qui déplaît à ton esprit. Donne-moi la maturité de reconnaître mes fautes et l'humilité de recommencer. Père, je te demande la force, mais pas seulement celle qui résiste. Je te demande aussi celle qui continue d'aimer au milieu de la douleur, celle qui sert sans recevoir d'applaudissements, celle qui persévère quand plus personne n'y croit, celle qui espère même quand tout le monde dit que cela ne vaut plus la peine. Que je me réveille demain en me souvenant que tes compassions se renouvellent chaque matin. Lamentation chapitre 3, versets 22 et 23. Et que grâce à cela, je ne suis pas consumé. Non pas parce que je suis fort, mais parce que tu es le Dieu qui me soutient. Seigneur, donne-moi la sensibilité d'entendre ta voix dans les petites décisions. Donne-moi la maîtrise de moi pour me taire quand il le faut, et l'audace de parler quand ton esprit me le demande. Donne-moi de la résistance émotionnelle pour faire face à l'inattendu, de la sagesse pour gérer mon temps et mon énergie, de la sérénité pour ne pas absorber le chaos des autres, de l'empathie pour me mettre à la place de l'autre sans me perdre moi-même. Que je ne réagisse pas sous l'impulsion, mais que chaque geste soit mu par ton amour. Que ma fermeté ne soit pas rudesse, et que ma douceur ne soit pas faiblesse. Seigneur, si demain la porte que j'attends ne s'ouvre pas, que je t'adore tout de même. Si la réponse est le silence, que je te loue avec encore plus d'ardeur. Si le chemin est étroit, que mes pieds restent fermes. Si la route est longue, que mon cœur continue de te chercher, car au fond, je ne te suis pas pour les résultats. Je te suis parce que je t'aime, parce que je sais que seule ta présence donne un sens à mon âme. Père, que rien demain ne m'éloigne de toi, ni les nouvelles, ni les mauvaises compagnies, ni les pensées sombres, ni les émotions incontrôlées. Garde mon intérieur, Seigneur, que demain ne m'endurcisse pas, que les défis ne m'éloignent pas de ta présence, que la course folle de la vie ne m'arrache pas mes moments à genoux. Et si je tombe, que je me relève vite, avec repentance et foi. Et si je me perds, que ton esprit me rappelle à toi avec douceur et autorité. Et si je suis blessé, que je ne devienne pas semblable à la blessure reçue. Et si je suis tenté d'abandonner, que ton amour me convainque de continuer, car tu es mon berger. Et avec toi, je ne manquerai de rien. Si je dois passer par des vallées demain, que je me souvienne que ta houlette me guide. Si je dois gravir des montagnes, que je me souvienne que ma force vient de toi. Et si c'est le temps d'attendre, que je m'assoive à tes pieds, avec patience et confiance. Tu connais les chemins avant moi. Tu traces les pas que je n'ai pas encore vus. Tu as déjà préparé des rencontres, des détours, des provisions, des leçons et des délivrances. Et tout cela avec amour, avec l'amour parfait qui chasse toute crainte. Seigneur, revêt-moi de ton armure. Que j'entre dans le nouveau jour prêt à résister au mal, à vivre dans la vérité, à agir avec justice, à proclamer la paix, à porter le bouclier de la foi, à brandir ta parole comme une épée vivante et à tenir debout même dans les mauvais jours. Éphésiens chapitre 6, versets 10 à 17. Que mes pensées soient captives à Christ, que mes yeux soient purs, que mes mains soient généreuses, que mes pieds soient prompts au bien, que ma bouche soit pleine de grâce, que mon esprit soit ferme dans le Seigneur, et qu'à la fin du jour nouveau qui viendra, je puisse revenir à ton autel et dire «
J'ai combattu le bon combat. J'ai gardé la foi. Oui, Seigneur. Je veux vivre chaque jour comme ton serviteur, de tout mon être, comme celui qui dépend de ta grâce, comme du pain quotidien, comme celui qui fait plus confiance à ta présence qu'à ses propres plans. C'est pourquoi, cette nuit, avant de m'endormir, je te demande de tout mon cœur, fortifie-moi, Père. Renouvelle-moi, capacite-moi, prépare-moi, car demain peut être difficile, mais avec toi, je serai plus que vainqueur, et je m'endors avec cette certitude dans le cœur, car je sais en qui j'ai cru. Deuxième lettre à Timothée chapitre 1, verset 12. Et je sais que le Dieu qui était avec moi aujourd'hui me soutiendra aussi demain. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, mon Dieu, je viens à toi, une fois encore, comme quelqu'un qui trouve dans ton silence un refuge, comme quelqu'un qui sait que, même avant de prononcer le moindre mot, tu me connais de l'intérieur. Tu sais où mon âme s'agite. Tu vois où mon cœur tremble encore. Tu entends les bruits que mon corps tente de cacher. Et c'est pour cela, Père, qu'en cette nuit je te supplie de m'accorder la sérénité. Une sérénité qui ne dépend pas de la disparition des problèmes, mais du toucher de ton esprit. Une sérénité qui ne naît pas du confort extérieur, mais de la certitude que je suis en sécurité entre tes mains. Je suis fatigué, Seigneur, pas de toi, mais de moi-même. Fatigué des pressions intérieures, des exigences silencieuses, du poids des pensées qui s'accrochent au passé ou s'égarent dans l'avenir. Alors je te demande, avec humilité, apaise mon âme, calme mes pensées, fais taire les agitations qui cherchent à me voler la tranquillité de ton sein. Comme le dit le psalmiste, je me couche et aussitôt je m'endors en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais demeurer en sécurité. Psaume 4, verset 8. C'est ce repos paisible que je te demande ce soir. Pas simplement me coucher, mais me coucher en toi. Me coucher comme celui qui se livre sans crainte, comme celui qui dépose son armure, comme celui qui sait que le champ de bataille est resté dehors. Et ici, maintenant, je suis simplement ton enfant fatigué. Ton enfant qui a déjà prié, qui a déjà crié, qui a déjà remis, qui a déjà pleuré, et qui maintenant veut simplement se reposer avec l'âme légère, avec les épaules libérées, avec la poitrine désarmée, avec les yeux prêts à se fermer sans être interrompus par la peur. Seigneur, ce soir je te demande quelque chose de simple, mais de si nécessaire. Accorde-moi un sommeil profond, accorde-moi un repos qui restaure, accorde-moi une nuit sans interruption, sans sursaut, sans cauchemar, sans agitation intérieure. Que mon oreiller devienne l'autel de ta paix. Que ma couverture soit le manteau de ton amour. Que l'obscurité de la chambre ne soit que le décor où ta lumière m'enveloppe. Visite chaque partie de mon corps, Seigneur. Touche mes muscles fatigués. Touche mes yeux qui se sont trop forcés. Touche ma colonne, mes pieds, mes mains, mes os. Ôte de moi le poids de la fatigue accumulée. Ôte la tension logée dans mes nerfs. Ôte cette oppression qui, parfois, habite ma poitrine sans raison apparente. Renouvelle-moi, comme la terre est renouvelée par la pluie, comme la peau est rafraîchie par l'eau vive, comme un souffle de vie sur ce qui semblait stérile. Renouvelle-moi intérieurement et extérieurement, car j'ai besoin de me réveiller neuf. Pas seulement avec un corps nouveau, mais avec une disposition nouvelle, une joie nouvelle, un élan nouveau. Père, la vie exige tant de moi, et je sais que demain, les exigences continueront. Mais ce qui change tout, c'est que je ne ferai pas face au nouveau jour seul. Tu seras là, et c'est pour cela que je peux me reposer ici. Oui, je peux me reposer, parce que ton amour est ma sécurité, parce que tes soins ne dorment jamais, parce que ta promesse demeure vraie. À ses bien-aimés, ils donnent même pendant leur sommeil. Psaume 127, verset 2. Que cette nuit ne soit pas seulement une pause, mais un recommencement, un lieu de guérison, un territoire de restauration. Et s'il y a des douleurs physiques, que ton baume descende sur moi. S'il y a de l'inconfort dans ma chair, que ton esprit apporte équilibre et soulagement. S'il y a des maladies cachées,
Que ton pouvoir visite ce qui est silencieux et y opère la guérison. Seigneur, prends aussi soin de mes émotions, de ce qui ne se voit pas dans les analyses, mais qui hurle dans l'âme, des blessures invisibles, des inquiétudes pour l'avenir, de cette fatigue intérieure qui ne trouve pas de mots. Visite-moi, Saint-Esprit, et souffle en moi le souffle du calme, pas ce calme temporaire, mais celui qui vient du fait de savoir que tout est sous ta souveraineté. Que l'anxiété ne me vole pas le sommeil, que l'inquiétude ne s'installe pas à côté de mon lit, que l'agitation ne fasse pas sa demeure dans mon esprit. S'il le faut, Seigneur, change la fréquence de mon cœur, aligne mon rythme sur le tien, que je ne cours pas plus vite que ta volonté, et que je ne reste pas en arrière quand tu m'appelles à avancer. Aujourd'hui, je ne veux plus résister au repos, je veux l'embrasser comme un don, comme un présent, comme une invitation de toi à faire confiance. Le sommeil, n'est-ce pas cela, Père? C'est faire confiance, c'est dire avec le corps, maintenant, c'est toi qui veilles, c'est reconnaître, j'ai fait ce que j'ai pu. Maintenant, toi seul peux faire ce que je ne peux atteindre. C'est pourquoi je me rends au repos, mais je me rends en toi. Et cela change tout. Que pendant que je dors, toi, tu veilles. Que pendant que mes yeux se ferment, les tiens restent ouverts. Que pendant que mes sens s'endorment, ton esprit continue d'agir en moi. Et si je rêve, que mes rêves soient des chants où ta voix chemine librement, que je te rencontre même dans l'inconscient, que mon âme continue de prier, même lorsque ma bouche se tait. Et si, au réveil, je me souviens de quelques rêves, qu'ils m'apportent la paix et non la confusion, la direction et non l'agitation, le réconfort et non la peur. Père, il y a beaucoup en cette nuit qui ne pourront pas dormir, à cause de la douleur, de la perte, de la peur, de la solitude. Étends aussi ta main sur eux, sur ceux qui souffrent d'insomnie, sur ceux qui prennent des médicaments pour tenter d'effacer leur esprit, sur ceux qui sont dans des hôpitaux, dans des prisons, dans des refuges froids. Que ta paix, celle qui surpasse toute intelligence, Philippiens chapitre 4 verset 7, envahisse les chambres, les couloirs, les pensées, et apporte un sommeil réparateur. Oui, Seigneur, cette paix qui ne s'explique pas, mais qui se ressent. Cette paix qui ne dépend pas des circonstances, mais qui jaillit quand on sait que l'on n'est pas seul. Cette nuit, je m'enveloppe de cette paix, pas seulement comme quelqu'un qui la désire, mais comme quelqu'un qui la reçoit. Je reçois ton repos, je reçois ta sérénité, je reçois ta promesse. Je reçois le droit de me reposer comme un enfant bien-aimé qui sait que son père veille sur tout. Et maintenant, dans un silence sacré, je t'adore simplement avec ma respiration, avec ma confiance, avec ce corps qui, enfin, accepte de se coucher en paix. Bonne nuit, mon Dieu. Que ton amour soit mon oreiller, que ta bonté soit l'air que je respire, et que ta fidélité soit la berceuse de mon sommeil, car je suis entre tes mains, et il n'y a pas de meilleur endroit pour se reposer. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, mon Dieu, j'arrive à la fin de ce jour avec le cœur reposé en toi. Et avec cette prière, je termine aussi mon cheminement spirituel nocturne, non pas comme quelqu'un qui referme un livre, mais comme celui qui scelle une alliance. Car tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, tout ce que j'ai expérimenté, tout ce que j'ai surmonté, tout cela n'a qu'une seule raison d'être, ta présence constante. Il n'y a pas eu un seul instant où tu m'as laissé seul. Même dans les heures où je te sentais lointain, même quand le ciel semblait silencieux, même lorsque les circonstances criaient l'incertitude, tu étais avec moi. Et ce soir, je veux le déclarer de toute mon âme. Mon espérance est en toi, pas dans les résultats, pas dans les gens, pas dans des garanties humaines, mais en toi, parce que tu es fidèle, parce que tu es immuable, parce que ta parole est vivante et demeure à jamais, et parce que tout ce que tu as promis, tu l'accompliras. Seigneur, aujourd'hui n'a peut-être pas été le jour que j'avais rêvé, mais c'était le jour que tu as permis, et pour cela, il a été suffisant. Suffisant pour que j'apprenne, suffisant pour que je grandisse,
suffisant pour que je te ressente à nouveau. Et c'est ainsi que je veux vivre, non pas en attendant des jours parfaits, mais en vivant chaque jour avec la certitude que tu marches avec moi. Tu es le Dieu de l'instant présent, le Dieu du passé racheté, le Dieu de l'avenir attendu dans la foi. Et c'est dans cette foi que je me couche, c'est dans cette foi que je me repose, c'est dans cette foi que je m'abandonne tout entier. Même si les promesses semblent lointaines, même si les rêves paraissent endormis, même si les portes semblent fermées, ma confiance est en toi. Parce que tu n'es pas limité par le temps, tu n'es pas freiné par les circonstances, tu n'es pas conditionné par ma vision humaine. Ta sagesse va au-delà, tes voies sont plus élevées, tes plans sont éternels, et ce soir, je me rends à eux. Oui, Seigneur, je réaffirme devant toi mon désir de vivre pour ta gloire. Je ne veux pas seulement exister, ni simplement survivre, ni passer les jours sans but. Je veux vivre les yeux levés vers le ciel, le cœur tourné vers ton trône. L'esprit renouvelé par ta vérité, les pieds fermement ancrés dans ta parole, les mains prêtes à servir. Que chaque nouveau jour soit une occasion de t'adorer par mes actes, de t'exalter par mes choix, de te révéler au monde par ce que je suis, et même quand je faillirai, même quand je trébucherai, même quand mes forces seront faibles, que ton amour me relève, que ta grâce me restaure, que ta miséricorde me renouvelle, car je sais en qui j'ai cru. Et je sais que celui qui a commencé en moi une bonne œuvre l'achèvera jusqu'au jour de Jésus-Christ. Philippiens chapitre 1 verset 6. Tu ne m'as pas oublié, tu n'as pas abandonné, tu ne m'as pas mis de côté, tu m'as appelé, tu m'as lavé, tu m'as mis à part pour toi. Et si je suis ici, les yeux fermés et l'âme ouverte, c'est parce que j'entends encore ta voix m'appeler par mon nom. C'est parce que je ressens encore ton esprit m'envelopper. Saint-Esprit, toi qui habites en moi, toi qui connais mes limites et restes malgré tout, toi qui me guides avec douceur, toi qui murmures la vérité quand le monde hurle des mensonges, je t'invite, encore une fois, viens inonder cette pièce de ta présence. Scelle cette prière avec ton feu. Couvre mon esprit de ta paix. Repose sur moi avec ta douceur. Viens, Esprit de Dieu, et bénis mon sommeil. Sanctifie ce moment de repos. Garde ma conscience, purifie mes pensées, apaise les tempêtes de mon âme. Et lorsque l'aurore touchera le ciel, quand le soleil vaincra l'obscurité, quand les oiseaux annonceront un nouveau jour, réveille-moi avec un but, réveille-moi avec du courage, réveille-moi avec de la joie, que je me lève non pas seulement pour vivre, mais pour vivre en toi. Que chaque geste, chaque mot, chaque souffle soit à la louange de ta gloire. Je ne veux pas de jours vides. Je ne veux pas de matins sans sens. Je ne veux pas gaspiller le temps dans ce qui ne te glorifie pas. Je veux vivre pour te plaire. Je veux t'honorer même dans les choses les plus simples. Je veux marcher selon ton esprit. Je veux être un instrument entre tes mains. Seigneur, tu es mon ancre. Tu es mon soutien. Tu es mon espérance. Et même si le chemin semble long, je continue d'avancer. J'avance car je sais que tu es sur la route. J'avance car je sais que ta voix est plus forte que la fatigue. J'avance car mon destin est ton cœur. Et ce soir, je veux laisser cette confiance scellée. Même si je ne vois pas, je crois. Même si je ne ressens pas, je reste ferme. Même si je ne comprends pas, je te fais confiance, car tu es Dieu. Et cela me suffit. Maintenant, Saint-Esprit, prends ce que je suis, prends ce que j'ai vécu, prends ce qui viendra, et conduis-moi au cœur de la volonté du Père. Bénis mon repos, visite-moi pendant mon sommeil, parle-moi dans mes rêves, ou enveloppe-moi simplement dans le silence sacré de ton amour. Que mon dernier souffle avant le sommeil soit une adoration, et que le premier au réveil soit un chant de gratitude. Tu es mon Dieu, mon bien-aimé, mon protecteur, mon repos, ma raison, mon tout. Bonne nuit, Père. Bonne nuit, Jésus. Bonne nuit, Saint-Esprit. Je t'aime. Je te fais confiance. Je me repose en toi. Au nom de Jésus. Amen.